Pero ei nos ta paga pa nos bai. Aki ta un evento gratis kaminda henter pueblo, komunidat, turistanan por bishita nos eventonan, subi kadanan, subi barkunan, disfruta di tur e aktividatnan ku tin riba kada i riba Brionplein. I por ultimo, I por ultimo, Jiwan kier sa ku m'a lubida. Mi no por lubida, pasobra mi tambe ta parti di nan. Sin media e kos aki no ta posibel. Si media no ta kontribuí ku nos, para nos tras, yuda nos ku spot, pone propagandanan den korant, subi riba tur nan medio sosialnan, pone nos flyersnan i tur nos publikashonnan, Shonnan e lo no tabata posibel. Danki na tur kanalnan di televishon. Mi tin ku kuminsá ku Tele Curaçao pasobra e ta e kanal di mas aña riba nos riba nos isla. Pero meskos ta bai un gradisimentu na Kanal 13. Mi no ta mira nan presente, pero Kanal 13. Meskos na Nos Pais. Meskos na Nos TV, meskos na mi ta mira pa social media nos tin Curaçao Nu, nos tin Extra Digital, nos tin Kòrsou Bonochi. Masha masha danki mes na bosnan i na nos korantnan, na Extra, na Amigu, na Nobo, na Vigilante, na boso tur danki i na tur e radionan ku ta aportá na nos i yuda nos pa nos por promové e evento aki den nos komunidat. Danki i si nos tin Ibis Management, nos a menshoná nan promé ku nan a yega den nos grupo di sponsornan. Nos ke invitá meneer Russell pa bin sinta dilanti akinanan huntu ku nos sponsornan, pero na nan tambe Danki, paso na e momento aki loke nos ta bay haña ta caminda Jiwan cu señor Russell lo presenta e app cu tur hende por bay usa durante di e dianan di e festival di Velas Latino America 2022 riba nos kadanan y riba Brionplein. Shonan, masha masha danki. Di curason Pa boso. Danki. Danki Germain. Jiwan ta cobera awor pa e micnan pasa bay pariba. Nos siguiente persona cu ta bay hiba palabra ta señora Luitenant ter Zee, señora Knapstein, cu lo bay papia na continuacion. Señora Knapstein ta di Marina Bases Parera, pero e ta representando tambe Marina Real. Mevrouw Knapstein, Goedenavond, goedemiddag. Wat hebben we pending op de Motetwerf? En ik zie dat u naast mij de hele team hebt meegebracht. Ja, dat Floor is yours. Ja, dat klopt. Ik heb wat mensen meegenomen en die zijn ook een afspiegeling van het team. Ja, wat hebben wij voor jullie in petto? Eigenlijk samen met de kustwacht en de Curaçaose mariniers en alle andere relevante partners van ons hebben we op de werven een Defense and Security Village neergezet, of gaan we neerzetten. Wat houdt dat in? Daarin laten wij zien waar we voor staan en wat wij doen. Dus dat betekent onder andere voor de kinderen dat ze activiteiten kunnen doen, zoals over een hindernisbaan, maar ook mee rijden met voertuigen. Er is een klimmuur, we hebben schepen langs de kade liggen. Dus eigenlijk voor iedereen wat wilt. Oké, bedankt. We zullen pending zijn gedurende de komende dagen. Zullen we meer informatie geven aan het publiek, zodat zij weten wanneer zij daar kunnen zijn om mee te kunnen doen. En vooral voor de kinderen, om mee te maken hoe de Koninklijke Marine en de andere diensten ook hun samen zijn we sterk motto beleven. Thank you. Nos ta bay pasa palabra awor pa señora Saul Bridgewater, cu ta di Curaçao Ports Authority. E mic nan ta djis ale bin. Un rato pa bou. Señora Saul Bridgewater di Curaçao Ports Authority. Danki Luis, un felis atardi pa bosnan tambe. Manera Germain a menshoná, sin barku no tin velas. Anto kaminda tin barku, Curaçao Ports Authority, Curaçao Pilot Organization i Kompania di Tou Kòrsou naturalmente t'ei sigur. Ta sigur si ta trata di nos haf, nos bahia di Santa Ana. Curaçao Ports Authority e aña aki manera último añosnan manera Germain a menshoná, ta parti di e evento aki. Naturalmente dunando aporte na Curaçao Sail Foundation, un danki inmenso manera semper na señora Ezechiels ku semper ta e motor tras di henter e evento grandi aki. Curaçao Ports Authority e aña aki manera a bin ta e kustumber, nos ta kontribuí naturalmente ku tur lokual ku ta e kadesnan. E kadesnan kaminda e barkunan aki ta mara, pero tambe kaminda tin tur e evento ta bai tuma lugá. Esaki ta nifiká naturalmente ku públiko por hasi uso di e kadenan aki ku normalmente no ta e kaso pasobra ta kadenan ku ta restringí eigenlijk pa públiko. No lubidá riba Curaçao Pilots Organization pasobra na momento ku un barku ta drenta nan ta manera nos ta bisa loodsplichtig. Anto den e kaso aki un loods ta bai a bordo. E loodsnan ku ta bai a bordo di e barku bunitanan aki di bela Naturalmente tambe ta parti di e kontribushon lo usa aki ta bai hasi esaki gratuitamente. Pa e barkunan aki por drenta tin ku hasi uso di botonan di tou, e sleepboatnan di kompania di tou Kòrsou i tambe e merboatnan. Esakinan tambe di parti di Curaçao Ports Authority, Curaçao Pilots Organization i kompania di tou Kòrsou. Esakinan tambe ta duna nan aporte na e evento grandi aki. Asina ta ku konta ku CPA, CPO i KTK, pasobra e ta bay bira un evento sumamente eksitoso. Danki. Danki señora Bridgewater. Djis pasa e micnan pariba pa mi. Nos aki nan riba un plenchi masha bunita riba e terenonan di Renaissance Hotel y ta importante tambe pa nan tambe hiba palabra y duna Informashon pa loke ta trata nan aporte na henter e aktividat di Velas Curaçao 2022, señora Peggy Bunzo di Renaissance. Peggy. Bon tardi tur presente, danki pa ta serka nos na Renaissance Wind Creek Curaçao Resort. Nos manera ta awor di bisa tambe ke ekspresá nos orguyo di por kontribuí na e evento asina importante aki pa nos turismo en general, pero pa trese tambe awareness pa nos destinashon komo un destinashon ku ta ofresé muchu mas ku solamente sun, sand and sea. Esaki tambe ta un evento ku ta kontribuí tremendamente na nos turismo. I manera Jiwan a bisa, primeramente nos hendenan lokal ta esnan ku ta bai disfrutá. Komo Renaissance nos ta orguyoso di por ta un bes mas e kas di Velas Latinoamerica 2022 i di tur manera ku nos por kontribuí no solamente ku akomodashon pa esnan ku ta bini djafó, pero pa e tim ku inkansablemente lo bai traha e dianan ei tambe por pone nan kabes i sosegá konfortablemente e dianan ei, nos di Renaissance Wind Creek Curaçao Resort ta orguyoso di por ta nan kas durante di henter e estadia. Durante di e dianan ei nos tambe lo tin algun evento ku tambe t'ei pa kontribuí na e grandesa i e grandura di e evento den su totalidat i nos ta spera pueblo di Kòrsou den su totalidat pa aserká apoyá e evento aki pa e sigui krese i tur aña òf kada bia di nobo nos por keda verwagt mas i mas barku pasobra esaki ta aportá únikamente na grandesa di nos dushi isla. Danki pa bosan presensia awe tardi na Renaissance. Danki señora Mizo. Nos ta pasa e mic na laga nan sigui bin den direccion pa bou aki. Jiwan ta aporta cu su brasanan diki pa henter e caravana di mic sigui bin parti pa bou. Pa na continuacion nos bay presenta Señor Russell di Ibis Management cu ta e compania e empresa cu a produci e app pa di e forma ey Velas tin su app pa Velas 2022. Como estan señor Russell? Na prome lugar masha danki pa e oportunidad. So un par di siman pasa sorry. Un par di siman pasá Jiwan a aserká mi puntra nos si nos por regel un app den tempu rèkert pa e evento aki i ta un kos ku naturalmente nos a nos ke aportá i nos a bisa tambe nos ta pone tur kos riba dje pa nos traha un app ku lo bai fungi komo un ya mas un un bentana di informashon i tambe un kaminda ku tur hende ku ta bishitá e evento aki por haña informashon over di barkunan, kiko ta pasando na e momento aki, kiko ta aktividatnan ku tin anochi, unda kua barku ta mará, etcetera. Dus ta informashon ku bo ta haña den e app. E app ta un un tool ku bo ta download riba bo telefòn via di un QR code ku lo wòrdu promote den diferente medionan di komunikashon. Promé ku e evento ya kaba bo sa unda bo por bai wak kua barku i kiko tin di hasi e anochi ei. Dus, i nos ta hopi kontentu ku nos a logra di traha p'e den e tempu rèkòrt, pero tambe pa aportá na e evento aki ku nos tambe ta haña ku ta masha importante mes pa pa Kòrsou i pa turismo. Danki. Ya. Danki, señor Russell. Bon, laga nos djis pasa bèk riba e lista di e sponsornan ku ta hasi posibel e evento Curaçao Ports Authority, Koninklijke Marine. Meskos tambe nos mester gradisí Ministerio di Desaroyo Ekonómiko di Kòrsou, Massive Productions, Fundashon Bon Intenshon, Jetair, Curoil, Maduro en Curiels Bank, Renaissance, Peña, Ibis Management i tambe Distribier. Na kontinuashon nos keda chèk di prensa si tin pregunta promé ku nan si tin pregunta awor aki pa di e forma nos por kontestá. Si dado caso no tin pregunta, stand by djis un rato, nos ta bay pasa awor pa nos presenta e video di promocion cu a keda traha pa loke ta trata Velas Curaçao 2022. Each one an adventure for the palate. Curacao is a Caribbean wonder, diverse in people, in history, in culture, and flavor, making Curacao one of the most interesting islands in the Caribbean to experience. Tall ships have played an important role in our history, connecting us to the rest of the world. Curaçao's harbor was host to many tall ships, a signature of the times. Tall ships brought us goods, people, news, and helped to make us what we are today. And today, we are multicultural, multi-language, and multi-fun. We've got the best of the old and the best of the new. We combine nostalgia, historic pride, and excitement. And so it fills our hearts with pride to welcome the tall ships of our past back to the safe harbor of their past. Once again, the tall ships are coming to Curacao. Velas Latinoamérica 2022 will start in Rio de Janeiro, Brazil on February 20th with a grand regatta along the countries bordering on the Atlantic, on the Pacific, and in the Caribbean. They will then sail into the harbor of Willemstad, Curacao on Tuesday, June 7th, 2022, starting a fabulous six-day Tall Ships Festival. A great Tall Ships Festival where different cultures, food, music, and people will meet together to show the world that we are a unique island waiting to welcome you with open arms. We invite you to be part of the excitement. of this Tall Ships Festival. For more info, go to our website, tallshipscuracao.org, and our pages, Curacao Sail Foundation and Velas Latinoamérica Curaçao 2022 on Facebook. Esei pues ta e promocion pa Velas Curaçao 2022. Danki naturalmente na tur persona cu ta presente. Lucky, kier dirigi palabra na final aki? It's okay? Si? It's okay. Bon. Ja, kiko mi ke bisa awor aki? Tur e hendenan ku a bai mi dilanti a papia asina bon, asina dushi, asina yen di emoshon, i ora nan papia, anto ami ta bin awor aki, kiko mi mester bisa? Ku nan tur tin rason. Dus, kòrda, e sponsornan na promé lugá, awor aki, media, komunikashon na di dos lugá, boso tur ku ta akinan, ku no ta media, ku no ta sponsor, ku ta, pero e kurason t'ei, esei ta importante. Anto kòrda bo, pueblo di Kòrsou, ta pa Kòrsou nos ta traha. Ya òf ya? Ha? Karina? Bon, Danki. danki Shonan, danki. Danki Lucky. Shonan tur, danki di por asisti na e rueda di prensa. Tin oportunidat un djis ki pa bolbe saka potret, p'esei mi ta pidi esnan ku ta sintá na mesa pa keda sintá un rato si dado kaso esei ta nesesario. I nos tin un rato sosial tambe ku por pasa i por kombersá ku kada un dje personanan ku tabata sintá na mesa di forma individual. Danki un bia mas na tur e sponsornan ku ta hasiendo posibel henter e evento aki. Nos ta bai nos spiekblaadje mesora aki. Danki na Curaçao Ports Authority, Koninklijke Marine, Ministerio di Desaroyo Ekonómiko, Massive Productions, Fundashon Bon Intenshon, Jetair, Curoil, Maduro en Curiels Bank, Renaissance, Peña, Ibis Management i tambe Distribir. Felis atardi shownan i nos ta keda huntu un rato pa di e forma ei nos kompartí ku otro riba e atardi aki.